Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Acá gorí de onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Onora bekkúnor muúntu ekkán beca beci zoruri hotá loi házir óiyi. Onora tó hoi faro bekkún, yíanottún hoi ek cópta age kissú Arakan Terrorist Armyr membar ókkol 10 kilomithar bútore Bangladecór ziyán Cottogaramor Bandorbon elakar mazé Mogor fanir kalar mazé kissú Arakan Armyr membar ókkol házir óiye fiskol loiyóre bekanuni. Ei iín zasé bekanuni, beaini, tará goillé dé híyanolla bóli fura Rohingya koumor dani ar Bangladecór senior political leader héndilla channel ókkolottún, news ókkolottún yíanoré zasé zobordos gorí hoiyé, zibá Bangladecór beca beci support gorér uggúa tonzim, zibár nam niki Jamati Islam. Híbaye zasé yíanor mazé beca beci mozbut gorí hoiyé, bekanuni báfe keéngorí itará goillé en hoiyóre zasé sual tuillé. Híinor mazé Mog bagi beca beci support foredde híyanolla bóli Arakan Armyr héndilla Mog hóra maincór political leader ókkole zasé Bangladecór mazé zedún Arakan Armyr membar ókkol asé, hítarar fuañijja ókkol héndilla Bangladeci Muslim báin ókkolore use gorédde daházar, zedún Rohingyar átiyar dóijjé dha ókkolor against hoibálla. Aró kissú kissú Mog bagir hotá loi, Mog bagir búa information loi, héndilla Arakan Armyr sáat doiya ókkole zibá Rohingyar furan átiyar dóijjé tonzim, Rohingya Solidarity Organization, RSO-r furan fothó fudún loiyóre zasé social media mazé zasé propaganda cúru goijjé. Zibá uggúa onoráre añí daháir bekkúnor muúntu Gazi Mamun, Gazi Mamun ibá uggúa Bangladeci Muslim bái, maybe ibá zasé Canada táke. Ibáye zasé RSO-r against dhoilla bodhoilla, RSO-r furan fothó fudún loiyóre zasé héndilla Mog bagir hotá loi propaganda ókkol cúru goijjé. Ze fothógin niki RSO-r fothó ókkol Bangladecór bútore héndilla solasol gorér, héndilla dhoilla bodhoilla hóraf ham ókkol gorér, en hoiyóre zasé social media mazé propaganda ókkol gorér. Zedún RSO-r furan fothó ókkol asé, iín zasé Bormar furan fothó. Kiyólla bóli hoilé Borma Bangladec dhákottu border de híyanolla bóli kissú zaga ekku dhoilla asé. Híyanolla bóli búl buzabuzi, taráre búl golá di kissú Bangladecór Muslim báiyaré héndilla media ókkol zasé Mog bagiye dhoilla bodhoilla búa information diyé, hítarar activist ókkol Bangladecór mazé asé dé hotálla bóli dhoilla bodhoilla RSO-r against propaganda ókkol gorér. Iín zasé búa information, RSO ehón Bangladecór zominor noó, RSO becbák Bormar side loi héndilla dhoilla bodhoilla Bangladecór dhoilla ek dhoilla zaga asé dé, híyanolla bóli kissú maincé yíanor mazé ducmon ókkole, opposite party ókkole ducmonai gorédde. Ze fothógin niki tará social media mazé upload gorér, hín bekkún RSO-r furan Bormar zagar fothó, iín honó Bangladecór fothó noó. Yián zasé bicí furana fothó ókkol, RSO-r against, RSO-re hóraf banaibálla bóli, héndilla Bangladecór torfóttu héndilla RSO-r uore saf defón, héndilla dhoilla bodhoilla hóirani ókkol goráibálla bóli, yián óilde Mog bagir penti policy.